kueth kɛ na tuɔɔk kɔn ji̱ social media. Disrespect di̱t mi tuɔɔk ɛ duundä. Which mean mi ci nɛy ɛ tuɔɔk yɛ kɛn ti ciek ɛ tɔ̱ bia ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn ci nɛy wä kä level mi dɔ̱ŋ ci nɛy diɛɛr kɛ mi liŋi. Ala ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r ku ca liŋ ɛ puɔ̱nydu gul ca la liŋ ɛ puɔ̱nydu muɔ̱ɔ̱r bi wä nyɔk create ni ɛ problem bi ɛ nyɔk yuna. Nɔmɔ mi cia i̱ guic ɛ bɛ kään ɛ la ɣöö cia nɛy pay attention. Yɛn diaal bia tekɛ ticket high blood pressure. Kä mi ci wee kueth ram mi tekä social media mi ci bil thi̱n. Wi̱cdu nɛmɛ la go̱o̱r ni wä ken yɛ ya ken thok bi ya lɛp dhaatu kɛ nyääk ni rietku. I̱ yɔ bi wä ben yɛn dɔl ni tok dhaatu la wä bɛ bi tok ni topic mi dɔ̱diɛn la wä bɛ ɛ more creative. Wee create ni more problem. Bɛ wi̱cdu wä gäi yɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ jɛ bɛ lat la wä cɛ ben ni serious gak kɛ jɛ mi cɛ wä naŋ ni jɛ la wä lɛl la wä la ni te kɔŋ loŋ. Kɛ wä thilɛ time kɛ mi ciek ɛnɔ. Nɔmɔ ŋän ba la̱r kɔn ni ɛn party ni mɛ. Cäŋ ɛ dan ɛ ka̱n ɛn lat tëë lat kɛ rɛydɛ. Tämɛ jɛn ɛ ci ruani wä congratulation la thok duël la nɛy ni bi̱i̱dɛ ɣä. Hey, bɛ ciɛ thawali. Bɛ la̱r wä congratulation. Congratulation kä cäŋ ɛ dan ɛ lat kɛ jɛ. Hey, mɛ känɛ ni tuɔɔk. Ai, cär mi ya dee lat. Kɛ tin lat kɛ rɛydɛ. Kör biöw ni nɔmɔ cuarɛ dieth. Cia nɛy nɛn ya ɣɔr rɔ tuɛt piny kɛ duɔl la nɛy mi ci nɛy liŋ. La biɛtdɛ ni kɛ biɛtdu la tuany ni like dɛ. Bia ciɛɛr. That's it. Thilɛ mi go̱o̱r ruac mi bäär cu i̱ wä naŋ ala big deal. Nuääri thilɛ mi go̱o̱r kɛ kɛn. Ala wut i̱ cɔal i̱ Rial Bany. Ɛ wut mi ci tuar. Cɛ tuar cɛ to bäthri. Ruac kɛ Arab ma asil. Go̱o̱r ma bä pay kuäär Arab ila bä rɔɔdɛ ŋiɛc. Kɛ ti diaal a ka dɔp. Dɔm bä Arab ba lɛ dɔp kanɛ iti ŋa̱c. Jɛn nɛ ram mi panan bäthri. Tuar a long time ago. Kä jɛn mi ci wee kap rɔɔdu tieny kɛ nɛ ti naath kɛ däru. Ila luaŋ ni thacdu thi̱n ciek kɛ mi ci leth däru. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri mi ci rɔɔdu jiɛ cuay kɛ ba i̱ cuay. Kulɛ gɔaa ni ɣöö pälikɛ ba rɔ̱diɛn cuay kɛ wɛydiɛn ɛ go̱r kɛnɛ. Jɛn la nɛn yɛn nɛy mi ca rɔɔdɛ nuɛɛrɛ ilɔ kä gua̱a̱ mi te na nuɛɛnä. Tɛr kɛ ti ya li̱i̱ŋ la̱a̱t kɛ gueeni bum ni ŋänɛ gɔaa ni ŋänɛ. Mi nɛy nɛn kɔn ciɛ bo̱r cä riak ɛ nhiɛn ni thok da kɔn ni rɔ̱ nakä. Gua̱a̱ naan ɛ dɔ̱ŋ bikɛ wä cuuc thi̱n kä pek naan ɛ dɔ̱ŋ bikɛ wä duth mun bɛ wä pek bi lo̱c tëk bɛ lɔ lɔc ca thi̱n. Bak kä päl lo̱n. Ci ruacdɛ la di̱t thi̱n. Kɛ ŋäc nɛy kɛ kɛ nɛy ti nak rɔ tekɛ wäŋ kä tekɛ ji̱th kä liɛŋkɛ. Kä ŋäc nɛy kɛ nɛy ti ya ji̱ ɣöö ba na nɛy ana bi thuk. Ba pek nak näk bi pek duɔth bɛ duɔth bɛ lɔ nyɔk tuŋ ni tuk kädɛ. Ɛ riɛr riɛr in pɛny ni ma itin ci na ɣɔk thi̱n nɔ. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee la̱r dee jiö mi tɛm mi ca thɛt dee ji̱ kɛ ɣöö ba la̱t. Lanɛ kɛ la muɔyɛ kɛ ta̱a̱ bia ta̱a̱ tiɛl pa̱a̱r. Bia lɛ guiy ɣöö duɔ̱ɔ̱r ba la̱t i̱di. Ba ti diaal wä yɛn buɔl i̱ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r a jiɛk ba wä te politic rɛydɛ. Te nɛy ti ya kɔth thi̱n te mi te nɛmɛ nɛnɛ. Tämɛ mi ci ku ben a biey diaal ɔ. Hey! Ciɛ mari cu kulɛ bɛy ni ɣöö cu ki̱i̱da kɔn ciɛ bo̱r cäär. Cuɛ kulɛ wä tuɔɔk kɛ thɔɔt kä cua bi̱i̱da mɔŋ gɔaa leny bieyni diaal. Cua cu wä kum kɛ bɛɛr Ethiopia wee mɛ. Ciɛ mari dundun ku ya thok ci Gambɛl ni kɔn ci lacda dee jiɛ ŋu lacda moc yɛn nɛy kɛ buŋ rɛy ɔ. Nɔmɔ ŋän ciɛ guiy, I don't want it. Mëë ca ku bi thur kɛ jɔa dho̱l mi ŋäcni jɛ pa̱ny ɣöö lɔw nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛn ji̱ kɛ kɛ diɔ̱k. La käny kɛ raar la bo̱r cär. Cu nɛy waŋda kulɛ bä lɛp. Bi̱i̱ ɣän da̱a̱n ni cär kɛ thuɔ̱ɔ̱n bi̱i̱ ɣän jak ni jɛ nɛ ciɛ mari mi dee wä kum kɛ bɛɛr Ethiopia kä dee ki̱i̱t ila ram mi cär mi ɛ jɔw di thɔt. Bɛ ni ruac mɔ. Mëë ca ku bi moc ki̱i̱t mi gɔaa nyam naan ki̱i̱t in luaak Kuɔth ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ cɛ wä tekɛ ti cɛ wä la̱t rɛy ruɔ̱p gua̱a̱mi kä ji̱ ram mi ŋäc di̱t. Mëë ca ku bɛ ki̱i̱t ɛ gɔaa cikɛ kulɛ ben rɛy. Ɛn nyam mi gɔaa wee mɔ. Nya bo̱r cär la jäl te wi̱cdɛ ni piny kɛ luth. Nya bo̱r cär kɔn diaal a guŋ ni rɔɔdu ni duel. Min jäli te wi̱cdu ni piny kɛ luth kɛ wee ca la̱th gua̱a̱mi. Kɛ dho̱l amɔ bɛɛr ɛ cɔal ɛ gua̱n balaŋä. Hee, dho̱l mi a dap ɛ cieŋ wä thuɔ̱k ɛ puc jɔɔc jɛ ni kä thur mi a thur yɛ kɛ wee cɛ wee, this is my mom. Kuɛ a kɛ guiy kɛn dho̱r mään in kɔn in dap kɛ balaŋ dhɔl i̱ ti kɔn. Dho̱l mi yɛ kulɛ ben nhiam inɛ nɛ ca kulɛ thur ɛ ram mi thil lɔcdɛ ɣöö i̱ tɛk ɛ bi̱i̱ mi bo̱r cäär mi ci na ŋɔ̱ŋ. Mi cɛ kulɛ jɔm gɔaa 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 kɔn diaal. Wä gɔ teni kɛn piny inɛ ɣän tämɛ ni ɣän tämɛ mi cä wee jiay rɔɔdɛ dee yɛn ɛ guiy. Ɛn ɛmɛ yɛ kɔc kum kɛ jɛ ɛ bo̱r cäär. Kä riöp kä cä kɛ wä la̱th ni kä thuk cä wä moc mi lui̱t lui̱t mi bo̱r kɛn ɛ ca̱r inɛ kidɛ kɛ wä bɛ kulɛ leth ba kulɛ ŋa̱c ɛ wä. La yɛ ci ciɛ bo̱r cäär bɛ rɛy. Aa? Nɔmɔ cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ wiakɛ wä nhiam, nɛy tɔ kula ni duundiɛn jɔ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ŋä ji̱n ci rɔɔd bi wä ŋeekɛ ka̱a̱c ni wi̱i̱ ruac mi kui̱ luɔtdɛ däärɛ wi̱ni mi la nɛɛni ni duundun ɛ wä lätdɛ jɔ duun a lätdɛ. Mëë yikɛ ben ŋɛn ba la ciɛ ma dhɔl ɔ kä ti kɔc kɔc ti cäŋ ni jɛ dhɔl dhɔl mi ca wee raw kɔ bul. A kɛn dhɔl kɔn la cakɛ dit kɛn dhɔl tɔ ciɛ marɛ. Gua̱n ba laŋ mi nan cäŋ bɛ kuɛɛn ɔ kuɛɛn nya bor cäär mi pa nan. Kuɛ dholi da̱a̱ lɛ puany bi nɛy tha̱a̱ŋ di̱i̱n ka bɛ can gua̱n di te nɛy thi̱n ɔ ji̱n nyam mi ba kuɛɛn ɔ gua̱n ba laŋ ɔ be careful. Be careful bɛrɛ la nyam mi bumbum mi tekɛ personality mi gäyna. Käny raar inɛnɛ la nya bor cäär ba iŋi̱i̱ na. Dit den thuɔ̱ɔ̱ŋ in cia pap ko̱l kɛ la wä bor cäär bi nɛy bɛ la̱th mɛn wi̱i̱ ti diaal ti nɛy thi̱n bi dholi da̱a̱n bɛ nyuɔ̱th wäl. Kɛ dholi da̱a̱n yɛ dee kuɛn cieŋ wä thap thap ɛ jɛn pek wurä. Ai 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 dhol mi cɛ wee raw ɛn ɛ kɔn diaal. Mi ciɛ tuɔɔc ɛ cäŋ rɛw wä ni bul mi duŋ tiɛɛr ɛ cɛ yuɔt piny inɛnɛ. Ai yɛ la wi̱i̱ la̱th ni la wä duŋ mi bor cäär i̱ duel. Bi la wä bor cär wä ka̱m raar duel kɛnɛ tik dɛ kɛ kɛɛdɛ biɛ bi nyɔk yɔt piny go̱o̱ri dhol. Ɛ dhol mi ba laŋ mi tet jɛn ba laŋ dhɔaran ɔmɔ. Kä jɛn na nɔŋ kunɛ dit diaal ɛ thu. Ɛ wi̱i̱dan jɛn bɛ kä ga̱a̱ wäär. Wee mi a kɔ jɛn ben tha̱a̱ yɛn. Wi̱i̱ diaal nɛnɛ lɔw nɛnɛ duɔ̱ɔ̱r mi cakɔ käny raar kɛ jɛ. Ee, a lat mi dil a la ɣöö duel kɔ mi cia wee mɛr yɛn kɛ. Dee yɛn a jiɛ la ɣöö gua̱a̱ do̱c na thi̱n la ɣöö ya dit bo̱r cä lath. Kɔn diaal yak yɛn kɛ bo̱r cär kulu kɛ ɣöö biɛl amɛ naan a lat yɛn ni gɔaa jɛ wä ni rɛy riɛm. Jɛ la wä nɛ nyam thuthur mi gɔaa wä go̱o̱ri dhɔr yɛn gua̱a̱ inɛ yɛ go̱o̱r thi̱n ba cɔl man bo̱r cär ɛ kɛn ɛn dap ɛ bo̱r cär. Kuɛ ben la nya bo̱r cär ciɛ bɛɛkɛ la jɛn bo̱r cär. Thilɛ mi kuɛ yar ɛ gua̱a̱ takɔ thi̱n ɛ liŋ nɛ yɛ gɔaa. Biɛl ɛ bo̱r cär dan la bi lɛk ɛn wa̱a̱ inan cɛ wä cɛ cuɔth rɛy riɛm kulu. Ŋäth ni gɔaa wee ji̱ ram mi te tuɛk tuɛk ɔ go̱o̱r nya bo̱r cär ɛ go̱o̱r nya bo̱r cär. Kɔn yɛ ŋa̱cni gɔaa wee soon. Bɛ tekɛ bo̱r cär kaw mi ba la yuɔr kɛ piny. Mi ba wä kɔ bi bo̱r dan duɔr. Ɛ tämɛ malaria. Tɛkɛ ram mi ci ŋa ben attack. Cɛ ŋa yɔ ji̱n green tɔn. Yɛn kɛ ci waŋ. You guy guɛyɛ ta̱a̱dɛ duundun ca mik ɛlɔ̱ŋ ca kulɛ jiɔ tämɛ guɛy la ciɛ waŋdɛ waŋdiɛn pälɔ. Ciɛ bo̱r cɛ dee bi lɛk ɛn way pälɔ my question ɛ thilɛ mi balɛ wä lat kɛ one two three jɛn jiɔ nya ja̱ cua lim ni gua̱a̱mɛ bɛ yi com ni ɛn thia̱a̱ni. This is my question. Kɛ kɔn ciɛ bo̱r cäär den ɛ bo̱r cäär pälɔ ciɛ waŋ dɔ̱k dee waŋ jɔk ɛn la pathari ɛ wi̱i̱ kɛ li̱w. Ni ɛn kɛn mi yikɛ ben kɔɔr a ya ni mɔ ɛ pur ɛ thakä ci ciɛ waŋ ben gui̱n ɛ gɔaa. Gui̱n ɛ gɔaa kɛ ca kɔ ŋic. Mi ca wä gui̱n. Nɔmɔ ɛ direct attack kɛ mi wi̱ŋ ɛ jiɔ yɛn ɛ ciɛ waŋ. Yɛn ciɛ bo̱r cäär kɛ ciɛ waŋ, you guy be careful bi cia ca̱a̱t ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ waŋ ba wä moc kɛ waŋ mi wi̱i̱ wä nɛn ci mi̱em waŋ cuɔ̱ŋ ni biɛ ŋa̱c ɛ duun ciɛ waŋ nɔmɔ. Mi wi̱i̱ nɛn ca moc biɛ pɛn ma ɛ la tuŋ go̱r ti kɔr ya wä te dhɔr a ŋäcni ɛ bo̱r cäär bi yɔ ŋa̱cni ɛ jɛn dääkdiɛn nɔmɔ. Thilɛ mi go̱o̱r gɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö mi teti. Ni ɛn bi nan cia la pay nööŋ la ɣöö ɛ bi nyieth bo̱r cäär bi nan dee naŋ ni jɛ nɛy ti cɔal i̱ cieŋ kuay bo̱r, cieŋ kuay bo̱r ka̱n ni nööŋ ni long time. Ci nɛy duun a wä nööŋ. Ɛnɔnɔ ci nɛy wä nööŋ. Ɛn kuay bo̱o̱r puɔ̱nydɛ kɛ ɣän duun a wɛɛkɛ mi bo̱o̱r mi ca̱r kɛn mi bo̱o̱r ŋäcni ni gɔaa duun lɔkä. Ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ bi ŋa̱c ɛ gɔaa cɛ jiök ŋän. Ala min kuay duun kuay bo̱o̱r naan ala kuay bo̱o̱r mi naan kɛ ɣän nyɛ lɔkä. Ba la̱th ɛ kɛn ba ŋa̱c ɛ ɣän ɔmɔ ɛ duun nyiet ɛ thilɛ ma̱n thi̱n. Ɛ yɔ mi wee wa party mi la duun wei. Ala duŋ wec lɔkä ba bi̱i̱ jok ɛn la ce̱tkɛ mi̱i̱t. Ai, ciɛ mar bi̱i̱ rɛ bi̱i̱ na la dak käp i̱ cäŋ. Duɔ̱ɔ̱r bumɛ. Waŋ na la riaw jɛ la ɣöö mi ca we mi ca kä mat kɛ kɛn bi̱i̱ni diaal kɔn. Guɛy kɛ ni jɛ la ɣöö cuɔr kɛ ni kɛ ɣöö jɛ nɛn kɛ lɔ̱ŋ a yäŋ a wäär. Duɔ̱ɔ̱r bumɛ kɛ kui̱ kɛl ca̱r kä kui̱ kɛl bo̱r mi gui̱i̱ kɛ wäär gui̱i̱ kɛ wäŋ wäär bi ca̱r ɛ nɛn. Kä mi gui̱i̱ kɛ wäŋ ca̱ŋ da̱a̱r bi buaydɛ nɛn duɔ̱ɔ̱r tɛ ta̱a̱ mɛ te thi̱n in gua̱a̱mɔ. Ɛn ram mi jɛn ni tëëkɛ mi guiyɛ a cɛ cuɔth rɛy riɛm mi bo̱r cäär puɔ̱nydɛ. Jɛn ya wee bo̱r cäär tɛn ɛ bi nɛy wee yiɛ ca wee yɛn lɛl yɛn ɛmɛ nɛn ɛ bi nɛy wee kɛ ŋäcnɛ yɛn dhɔr amɛ nan cakɛ yɛ dee mi päl kɛ lɛp. Forget about it. Okay. Ɛn ni mi ca lar kɛ kui̱dɛ ɣöö we are happy kɛ ɣöö ŋäcnɛ mi lɛnɛ mi wä ra̱a̱w ŋäcnɛ tuar kɛ kɔn panan ti di̱t mi raan wee tuar ɛ ca wee muɔn rɔɔdɛ tuarä la gäyɛ ni na ni ɛn puɔ̱ny ni ta̱ la nɛn yɛn ɛ green tɔlɛ ci mëë ɛ thɛ today ɣöö bä tuar ɛn tämɛ. Derɛ te thok mi lɛɛri gɔaa. Ŋäc yɛn ɛ. Ɛ jɛn ɣöö wec ci li̱t ɛ dee yua panan bɛ lɛ te raw. Bɛ lɛ te kiet. Bɛ lɛ te kɛ panan. Dɔ̱ŋ dee te gua̱a̱r raw ni kɛn gua̱a̱r kiɛn. Ɣän bɛ ŋä lɛ wä cuit kɛ panan ba dee rɔɔdɛ naŋ raar. Mi a wee cakɛ di̱t ɛ today ya wee muɔc rɔɔdɛ kɛ lum tämɛ luɔc ɛ nyiet ɛ dhɔra. Kua̱n di̱t lɛ ca ɛ jɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ balaŋ ɣöö balaŋ i̱ leŋu. Tekɛ niɛn i̱ cuɛ nɛy tɔ. Ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ tuɔɔk mi naan bä la̱r yɛ. Ci lɔc na tɛth ji̱ gɔal yɔal ken ci ji̱ wec yɔal ken, wec yɔal ken i̱ di̱i̱t. Ci lɔc na tɛth yɔal ken community cia mi gɔaa cia lat. Kɛ ɣöö thil gua̱a̱m mi ba na wä la thank you thin kä thil gua̱a̱m ba na rɔ̱dan wä appreciate thin. Mi tëëkɛ mi gɔaa mi ca lat kä community mɔ ba nɛy tɔ̱ ca nɔm mi gɔaa mi tuɔɔk ba kɛ jiö cia mi gɔaa cia lat wiakɛ wä nhiam. Ɛ man nuäärä mi gɔaa mi nan kä jɛn la bun ithin all the time unity dan gɔaa. Ɛ ɣöö kɛ kɔn nuääri diɛw jɛ. Ɛ mi gɔaa lɔŋ ɛn tämɛ social media cɛ thia̱a̱ŋ, cɛ thia̱a̱ŋ. Ram mɔ gɔaa ni ŋän ɛ gɔaa ni ŋän ɛ jɛn bul ni mɔ bul la lat kɛ jɛ kɛ competition. Mi wä na bul a go̱o̱r yɛ ɣöö tuundun bɛ leth mëë dan mëë kɛ na nyɛri rɛ cim. Ala ɣöö wuni ti la bi bul guɛl ciökiɛn bäkɛ bul ɛ riaw riaw bäkɛ bul ɛ riaw riaw nɛnɛ kidɛ la ɣöö räw kɛ raw mi ca pämu ca ram mi ciɛ ŋäc gua̱a̱dɛ kɛ thilɛ nɛy ti balaŋ ti kua dep lɛ naŋ. La dak luɔmkiɛn kɛ la nyɛ la wa nɛy ti kɔn la bäkɛ jɔak kä nɛy ti kɔn ci depdiɛn la leth wa kɛ lɛ leŋu ba naŋ ni ci ŋuɛni ti kɛ wä la leth depdiɛn. Ɛ jɛn go̱o̱r ɛ dan ɛ la go̱o̱r kɛ nyier mɛ dan ɛ jɛn bul nɔmɔ. Kɛ yɛn mi wä yɛn bul bia rɔɔdun jim ɛ jɛn ɛ dan ɛ dɔ̱ŋ ku ga̱r kɔn lɛ create bikɛ tekɛ ri̱t ni. Okay. Bia tekɛ ri̱t ɛ dun ciek ɛ ciem both tekɛ mi yɔl i̱ sonar. Te ciɛ nɛn ɛ ciem bi liɛw la ciɛ kuan ɛ gan. Tekɛ kɛ lämɛ. Okay. Te kɔn ciem bo̱o̱r bo̱o̱r te nɛy kɛ polit. Polit ciem bo̱o̱r kɛnɛ polit cie luŋɔ̱ɔ̱r. Mi cɛ wee mädɛ ca buɔ̱r aŋic kä ca luŋɔ̱ɔ̱r aŋic bat bakɛ wä ŋic ciötni kiɛn yɔk kɛ käny diɛɛr rɛy kɛnɛ dit kiɛn kɛt kɛn. Komi ci dämaari dɔ buɔl nyaŋ mi cɛ cia wä nɛnɛ. Iye nyam ŋäc lɔcdä wädɛ. Iye nyam ŋäc lɔcdä wädɛ. Cɛ lom dee rial biɛl. Ee polit wec kilɛ dee thul lɔ nyiɛ dial mɛ dɔŋ. Ca ben ya path kueer kɛ dik dɔŋ ya polit noŋ nhiam. Iye nyam ŋäc lɔcdä wädɛ. Cɛ lom dee rial biɛl. Ba ŋa̱c nɔmɔ ɛ buɔl both nɔmɔ ci käc yiër kɛ polit dee. Kä mi ci nɛy kul käp kɔn ɛ nyɛ kiɛ thep. A polit ciɛ buur tɛkɛ cäät bi wec rial yan. Tɛkɛ cäät polit ciɛ nyambɔy tɛkɛ cäät bi wec dieli. Ɛ duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t mëëdan. Ɛ jɛn tëë la go̱o̱r kɛ kɛ känydun bul mi kɛ yɛn wuni ti te käny bul mi di̱i̱t ɛmɛni nyiɛkun bikɛ te käny bul mi di̱i̱t. Kä mi kɛ yɛn wuni ti ŋɛny ŋɛny. Nyiɛkun bikɛ ŋɛny ti. Ɛ tëë mi la ti thin ɛnɔm rɛy tɛk kɛ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛl. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tëë mɔ la tɛthin. Ŋäc yɛn ɛ. Ɛ jɛn ɛnan ɛ la go̱o̱rkɛ. Mi nɛn yɛn nyeri wäth ɛlɔ̱ŋ. Nyeri gueth gueth. Mi keny kɛ bul ɛ rup inɛnɛ kä la̱t kɛ duundiɛn kɛ unity thilɛ mi lɛl kɛ, ay, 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 ba na lɛl, ay, ay. Gua̱a̱ bäkɛ thi̱n bumkɛ. Kä nɛy ti tuɔɔk kä duɔ̱ɔ̱r ɛ ba tuɔɔk ba wee lo̱k ɛ yɛ ciɛ nhɔakä jɛ, we will do it. Wee wä jiääk ɛ jiääk kä wee wä gɔaa bɛ gɔaa. Bum personality diɛn gua̱a̱ bäkɛ thi̱n. Kä unity diɛn di̱t ɛ to̱. Kä la jɔɔc ɛn i̱ puɔ̱nydu ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram mi bä. Kɛ family mi personality dɛ very strong. Ni kä nyin ku ti lätdi, ɛmɛn ruacdu, ɛmɛn ta̱a̱du, ɛmɛn ciɛɛndu kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn la jɔɔc ɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n gat mi a rɔm. Dhɔrun. Ŋiɛckɛ kɛ ki ɛ cäŋ keni kɛ kuɛn kɛ lɛpdu. Tɔrɔkɛ kɛn kɔn la guɛckɛ. Ɛn ɣöö banɛ lan rɔ jɔ̱ɔ̱r, banɛ lo̱n rɔɔdan, banɛ lan ti ca liŋ. Cikɛ gɔw gɔw ni niɛn ti̱ti̱. Kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ tekɛ good connection. Mi tëëkɛ ram kɛl mi ci lät ni mi bi na bɛ näk, lät ni mi bi bɛ gɔaa kɛ na. Why not? Ŋu derɛ kän ca support. Foundation ni kɔn mi lät kɔn kɛ jɛ la̱t ɛmɛn täämɛ. Ɛ canɛ jɛ ku jiɛ wee kɛ nyin kɔn diaal in kɔn in ci ku wee pap kɛ lo̱k kɔrɔ. Banɛ kɛ lat. Dhɔran ŋu dee pen gɔɔyä. Kɔn ciɛ wee ci kɔn jan lat, ci kɔn jan ruac kä di̱t kä lat. Kɛnɛ wee ci kɔn jan tiɛɛl kä di̱t. Kä wee dee na tekɛ unity mi dee na rɔ̱t yɛ nhɔk yɛ. Ɛ jɛn ɛ pen nyin kɔn wä. Mi canɛ kɛ la̱th piny, canɛ kɛ jak kä tɔ̱ɔ̱c täämɛ. Thilɛ mi dee dueer. Kɛn ɣöö ji̱n mi ciɛ jiɛ ɣöö lät i̱ duɔ̱ɔ̱r. Cu i̱ lät ala ɣöö nɛnɛ i̱ guiy i̱ rɔɔdu dee i̱ pal ala Kuoth i̱ kɛ ɣöö tëëkɛ mi tëëkɛ giëp mi ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Gaa ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Kuoth kɛn ɣöö ji̱n lät i̱ ni giëp Kuɔth kɛ two thing. Kɛ two thing kɛn ti cärkɛ tɔ̱rɔ. Ji̱n mi lät i̱ ni giëp Kuɔth ŋäcni ɛ ɣöö giëp ɛmɔ käm Kuoth ɛŋä rɛy nɛɛni ti ri̱i̱. Ɛ nɛy ti cikɛ nɛy ti dee kumɛ lɛ dɔɔn ɛmɛni cäŋ kɛl. Kɛ ɣöö mi wɛŋ kuanyɔ ɣöö bä la ram mi tëëkɛ mi bä latdɔ. Ciɛ tëëkɛ mi bä latdɔ. Which mean kuanyɛ ŋä kɛ nɛy ti. Bä rɔɔdɛ jakä kuanydiɛn ɛ nɛy ti. And then bi Kuoth bɛ rɔɔdɛ jakä kuanydä kɛ ɣöö ŋäcɛ mɛn daanɔ dɔ̱ŋ cɛ ŋä la̱r i̱. Bi la̱t ɛmɔ bi ɛ la̱t ɛ thil piër, bi ɛ la̱t ɛ thil dual, bi ɛ la̱t ɛ thil nyiaath. Kä ŋa ɛŋu kän ɛ cu lɛl? Kä ŋa ɛŋu kän ɛ cu lɛl? Ciɛ rac mi gɔaa. Cut Kuɔth di̱t ni jɛn. Mi lät di duɔ̱ɔ̱r ŋäcni ɛ ɣöö bi Kuɔth ɛ cuɔl jɛ. Ɛn ni mi lät di ŋäcni ɛ ni gɔaa wä nɛnɛ ji̱n. Tɛkɛ ram mi guiy naath. Ciaŋ raan ɛmɛ di̱i̱t ɛmɛ nyin a rɔ̱diɛn kɛ guey ni mɛ. Mi ci li̱w thil ram wä yɛ rɔ nyier. Kä kui̱ cäŋ kä kui̱ thaak. Te rɔ̱ kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn rɔ dal a pälikä. Okay. Go̱rɛ jɛ ɣöö nööŋ ni unity. Ala party mɛ nani dɔ̱ŋ ca organize ɛ ciɛ yɔal ken ba yɔal ken jiök ki̱i̱r. Ba yɛ jiök congratulation kä ba yɛ jiök cia mi gɔaa cia lat. Kä cia unity mi gɔaa cia nyoth. Mɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ba rɔ̱diɛn jiɛc ɣöö ba nyɔk mi tuɔɔk kä jɛ ba nɛy ti ciek nɛy ti cia invite ba kɛ nyɔk col ba nyɔk läni. Ha? Ci nɛy ti ben jäl nɛy ti kɛ ruaadiɛn mi tɔt mi cɛ yɛ cui̱dɛ ɛ ci bät yɛ duut ɛ yɛ kuɛ bia ben kɛ ruaadun mi guŋ guŋ mi tɔt inɛ mi cia ben ɛ cɛ yɛ cui̱d. Amäth bia ben kɛ ruath dhɛɛl mi cɛ yɛ lɛ cui̱d bia ben mi cia rɔ luäŋ bia ben kɛ dhor idi̱i̱t. Ciek kɛ ciɛ nya com kɔŋ ni ciɛ waw teny. Ca rɔ̱diɛn mɔ kɛ thädiɛn mi bo̱o̱r mi ya wut mi ya jɔk dɛ yiɛn kɛ bɛɛr ciɛ waw. A ji̱n thäk a yɛl a guiy yɛ lɛm ni jɛ ni ɛn duun ciɛ can cɛ li ciɛ guiith a yɛ mäth a ŋum wä. Cia ci ruëëth kään cikɛ lɛ pi̱i̱th ni rɛy tɔ̱ri ti di̱t kɔn tɔ̱ kɔn thi̱n. Canɛ rɔ̱dan bɛ duɔl kä Gambɛlɛ i̱ ɣɔ̱k thil jam ɣɔw. Mi ca ɣɔ̱k kɔn cuëdɛ mi la te kɔn kɛ thäri di̱t ti dee nööŋ bul ɛ bi na tekɛ lieth ni kɔar ikiɛn tɛdi. Hey, duɔ̱ɔ̱p bumä. Ɛ jɛn ɛn a nɔŋ tuɔ ɛ mi kɔa lɔ̱ŋ wanɛ kɛ wä nhiam kä kɔn nɛy rɛ kɔn ala supporter ni kɛ duɔ̱ɔ̱r mi nan ni thi̱n la ya supporter. Ɛnɔnɔ la jɛn ni la dukä lɛm. Ɛ bɛ nɛy ti bɛ kɛ kulɛ wä luä. Yeah, ciɛ kɛ biey ni community kä ti kɔn. Ɣän la kɔa kɛ duelä nɛmɛ mi cä kɛ nööŋ ba ŋä bɛ til bɛ tekɛ ram mi ba jakä jɛn community mɔ la̱t kɛ duundiɛn ɔ bɛ kɛ wä nööŋ kɛ jɛn. Ɛn tämɛ ɛmɛ la̱t kɛ kɛ dhɔran tekɛ ram kɛl mi la lät kɛ ba kɛ bɛ kɔat tetdä. Ɛŋu ciɛ kɛ lɛ kɔat tetdä wi̱i̱ mɛ wek gua̱a̱ mi cä wä nööŋ kɛ mi bɛ dhɔran kɛn tha̱a̱ thor biɛl gua̱a̱ mi la ɛlɛ la̱a̱ŋ na bia kɔa kɛ. Ɛ? Nɔmɔ mi ca wä guɛc kɛ jɛ tiɛɛl derɛ kun yɛn mi tɛkɛ ram kɛl mi yi business a took ciɛ ma dee cua la̱t kɛ kɛ tetdä dɛ dɔ̱ŋ derɛ la pa̱a̱th derɛ mi dɔ̱diɛn lɛ wä luäk. Ciɛ ma rɛy kɔc mi di̱t. Tämɛ ŋän gör wä bä lɛp kɛ dukan ka I don't even know wä kɛ ŋa̱ni bi bɛ kɔk thi̱n kɛ mɔ ɛ liŋ i̱ Green Town Shop ram mi dee ben ɔ. Bä moc ni ciöt mi dɔ̱ŋ bä yu moc ram mi dɔ̱diɛn bi la̱t. Ɛnɔnɔ bä na ku la jiɔ ciɛ ma te dukan mi ciek ɛ ci path somewhere gua̱mi mi cɛ wä jɛ. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn na nɔŋ bi thi puɔl ŋun ciɛ ma ri mi cakɛ cui̱ nɛnɛ. Ha? Lakin ji̱ ram na nɔŋ ci lat bieni ci nɔŋ mi na nɔŋ dee kulɛ encourage to you guys. Bieni kɔn cikɛ jiɛ mi wä na kɛ agik. Min jiäkä jɛ jɛ mɛn ciɛ ɣöö ci kɔn rɔ̱dan dee moc kɛ biey ci nɛy ku thuŋ wä rɛy ruacni kɛ kɔn ji̱ social media kuɛ attention pɛy thi̱n. Kɛ kɛn gua̱th ti kɔn kun ɛ yɛ la kɔ attack thi̱n tiri. Ala ɣöö min jiäkä biey ni kɔn jɛ mɛ biey ni kɔn jiäkä kä ɣöö min ci kɔn no̱o̱ŋ thaar banɛ mɛ dɔ̱diɛl ɛ wi̱ny ɣöö no̱o̱ŋ. Ɛ ram mi naan dɔ̱ŋ ci mi ni̱ew mɔ a puɔɔdɛ bɛ wee bɛ ja̱l kɛ duunɛ mi wän i̱ yɔm mi kun a ɣöö kä mi da̱n. Bi na cu wä luk ala wä kɛn a different. Ciɛ mari kɛl mɔ mi ca yua continue ni jɛ ca la cua no̱o̱ŋ ni jɛ mi naan ca nhɔk wä jɛn bi la biɛl ka̱n community mi ca dee gɔaa. Biey ni kɔn nɔmɔ guɛy jɛ la wä nɛnɛ. Bɛ ciaŋdan bɛ yathin. Gɔaa puc wä dee kɔn jal kɛ biey ni community kädan. Lakin kɛ ca lɛ la gɛr kɛ. Ba bi̱i̱ mi no̱o̱ŋ today, ba bi̱i̱ mi wä nyɔk no̱o̱ŋ tomorrow. Confusion kä dɔ̱ŋ ka̱n a la nɛy diaal. Ɛn ɣöö bi̱i̱ ba ku dhil gɛ lo̱o̱ wä mi ti̱i̱ kɛ dɔɔn wä mi te ji̱n i̱ wänä a ku kum ni yɛ gatdu. Täämɛ bɛ tekɛ nieu mu ba nööŋ tɔ̱rɔ̱ derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɔ mi cia wä nɛn yɛn kɛ kɛn ɣöö bi̱i̱ yɛn naan a banɛ yɛn jɛ. Yɛn jɛ kɛ yɛn la yɛn kɛ nɛy. Kɔn nyiri ti ci bɛ raari. La yɛn nɛy kɛ yɛn mi di̱i̱t ɛlɔ. Bi̱i̱ mi wee black and white ciek kɛ bo̱r cäär. Mi naan ɛ nɛy nyiee bo̱r cäär ɛ gɔaa cu nɛy nɔ gɔaa kɛ ɣöö bi̱i̱diɛn ɛ bo̱r cäär mi ca yɛn. Thilɛ ram mi ci muay cäär cɛ wä la thilɛ. Cɛ ben ɛ la jɛn exactly. Kɛ ɣöö black la di̱n ɛ bo̱r ɛn ciaŋ. Ba i̱ wee ciaŋ kɛ cäär ɛn ɔmɔ bɛ rɔɔdɛ lɛp inɔ. Bi̱i̱dun mɔ mi green kä tɛkɛ mi dɔ̱diɛn mi cia gɔaa thi̱n ɛ min la kalar ɛ kuëëni jɛn yɛn mäni diaal tɔ bi wä kä jɛn i̱ ben ɛmɔ. Lathɛ jɛ. Bɛ rɔ kulɛ car kɛɛl. Bi rɔɔdu moc kɛ bi mi bo̱o̱r bi rɛy lɛ wä moc kɛ bulu. Ba kulɛ ŋa̱c min diɛn. Ɛ min ku ja̱l exactly. Ɛ kɔn picture ya wäŋ na la wi̱c na na go̱n wä bɛ puɔk kɛl kä kɛl. Mi ci ŋuani no̱o̱ŋ la ti ŋuan ɔ ti ca po̱o̱m wä bi na confuse. Derɛ wä tek kɛ nɛy ti ku get sick and tired and bikɛ wä cop kä wä bikɛ gak thi̱n. Kɛ ci wi̱c na wi̱c lo̱ already. Lakin nɔmɔ guɛy ni jɛ. Can nɛ kɛ ku no̱o̱ŋ bieyni puc ciekɛ bi ciɛ läŋ a wa di̱n guɔ̱rɛ. Ëë ciɛ ma̱a̱rɛ. Läŋ kɛ liw yɛ rɔɔdɛ ma̱a̱t kä cuecdu cuɛ moc läŋ mi wi̱i̱ moc bi ji̱n raan ciɛ läŋ. Läŋ kɛ liw yɛ rɔɔdɛ kam nhial. Ëë ciɛ ma̱a̱rɛ ciɛ läŋ. Bi cɔal i̱ bi läŋä a wa di̱n guɔ̱rɛ. Naath cɛ kä ca läŋ ca kulɛ la mɛni ciek dan ruac la kuäär mänkiɛn ca kä yiɛn mɛni wi̱cdɛ kɛ moc läŋ. Nɔmɔ jɛn la go̱o̱rkɛ ciɛ läŋ. Bi dun ca yiɛn a gɔaa. Thilɛ bi mi thilɛ bi ni kɔ̱kiɛn ya guɛl ɛlɔ̱ŋ. Kä mi yɛn ji̱ kam rani ti la thur baaŋ cu la jiɛcdɛ mi thur ila tɛɛkɛ ti thuɔ̱rkɛ kɛ ti tɛɛkɛ. Ciɛ ma ŋuc inɛ cu yɛ kam ram mɛni nɛ. Bakɛ kulɛ lan ruacdun yɛn kam ram mɛni. Ciɛ bia lan ruacda kɔn ji̱ ciöwni. Ciɛ kɛ ji̱ pecni ti kɔn bi kɔn kulɛ ruac thi̱n ciɛ mari ci ji̱ pecni gɔaa. Ci kɔn ji̱ ciöwni gɔaa. Ci kam ram mɛni gɔaa wi̱i̱da. Duɔ̱ɔ̱r ba lɛli ji̱ bän tiɛw. Mëë cia kään kä jɛn unity ëë di̱i̱t ëë cia nɛn kä kɔn ji̱ kui̱ yiëër. Yɛn ni kä lɛ wec gua̱a̱r wec in di̱i̱t ëë ran ëë cakɔ di̱t wec ku ba̱ny thi̱n. Yɛn ni kä ji̱ kui̱ yiëër. Ɔ̱ɔ̱n ni mi ca la̱t kä Gambɛla rɛɛk dan ki̱th yɛn rɛy bän tiɛw kɛ bän tiɛw kui̱ nɛy. Rɛɛk nan ki̱th yɛn wi̱i̱dun kä bän tiw lɛn mi ciek kɛn mi ci tuɔɔk lɛn nyɛl lat cuarɛ lɛn noni däw mi di̱i̱t. Walai kɛ kɔn cɛ ŋueen kɛ kɔn cɛ ŋueen yɛn cɛ ŋueen tɔ kuɛ bi̱i̱dun la jäl kɛ yɛ kuɛ yɛn bi cɛ ŋueen bi̱i̱diɛn yɛn bi cɛ ŋueen bi̱i̱diɛn yɛn thilɛ mi yɛrɛ. Kɛ kɔn community kɛl mi yɔl Nuɔr community. Bia la käc raar kɛ diet kun in gɔw ti kɔn ci nɛy ŋa̱cni bul dɔak jɛn bul in thuɔ̱k in bul in gɔaa dɔany kɛ bupä bul in thuɔ̱k dɔany kɛ wa. Ɛ kɛ mi kuɛn ɛ in kɛ bol kun in kɔ̱kiɛn kɔn lɛn kɛ lɛ nööŋ kɛ ba kɛ lɛ ba ŋa̱c tuuk. Bul in an ya ŋa̱c ya nɛ ŋi̱eec kɛ jɛ kɛ both. Ɛ jɛn bul dɔak ku luk kɔn diaal dhɔc nɛ ku luk thil ram dee lar kui̱c mɛn yɔ̱k dɔ piny. Lɛn a bol kɔ̱kiɛn lɛn kɛ lɛ nööŋ muɔc rɔɔdun kɛ duundun nu bia lɛl la mi ciɛ mi nɛy lɛl kɔn ci kui̱ yiër. Bakɛ jɛ la tuɔk kɛ yɛ tämɛ ci kɔn a nuɔr kɛl. Okay. Ci kɔn a nuɔr kɛl in täämɛ ɛ jɛn in cia nɛn cakɛ jɛ lɛl kui̱da kui̱ mɛ wi̱i̱ rɛɛda mi di̱t ɛ yal Gambɛla mi thɛmɛ ki̱n ɛ ithin. Ji̱ likɛ wäär kɛn ɛ cäŋ däär up to you. Mi ken ɛ ya rom kɛ bär wi̱i̱ kɛn gua̱a̱ go̱o̱r i̱ bi wä thin. Jɛn bulɛ mëë ya nɛn. Lɛn rɔɔdu lɛ moc kɛ rɛɛdun kɛl mi ki̱th yɛn ɛ gɔaa bia lɛ ben kɛ bieynikun bakɛ. Ka la ri bieynikun lɛ bä guic. Bia rɔ lɛ cuŋ ɛ gɔaa yɛn ji̱ wec in di̱i̱t. Cɔal i̱ unity wec tɛ ciöön mi thiɛk thiɛk mi di̱i̱t. I̱ cɔal i̱ unity state. Kä cɔal ɛ i̱ jɛn wec ɛ danɛ te thar jiath liec thi̱n. Go̱o̱ri jɛn ni kɛ lɔcdu mi di̱i̱t ɛ ɣöö ŋän walay I need to go to ben tiɛw ɣöö ŋän bä thar jiath liec wä nɛn. Lɛn lɛ ben yiër wec kua̱r kɛ ɣöö guɛy jɛ bendun bi di̱t. Kɛ ɣöö thol muɔ̱n gat dee jɛn wec da̱a̱ mi di̱i̱t ni ben tiw ɛ kɛɛliw. Cuɛ ŋɛɛny bɛ tuɔ̱ŋ diaal bap cuɛ buuni thi̱n mɛ wäär. Nuäär, nuäär, nuäär bi ŋɛɛny ci ley yɛ wath. Yɛn mëë ya yot bo̱o̱r i̱ ca̱r rɛy buɔɔr cu mac di luuy mäni kun ma puur. Ya tok bo̱o̱r i̱ ca̱r rɛy buɔɔr cuɛ naŋ ni kä kun ma puur. Kɛ ciɛ mar cik la diɛɛr. Mëë ca gam kä mɛl kärɛ gat ki̱i̱r cuɛ rom ciɛ waŋ kä päm kä pan gak. Kɛn a yot cɛ rom gua̱a̱m ɔ duɔ̱ɔ̱r kui̱dɛ ni mi thäm bia diw. Thämɛ la ɣɔɔ cakɛ jɛ ɣɔr rɛɛdam mi di̱t yɔal Gambɛlɛ. Lɛn yɛ la ɣɔr rɛɛdun ɛ ki̱th yɛn ɛ mɛni yɛn ji̱ a yot kɛ ji̱ pan gak la ji̱ wec ŋuɔ̱ni. Wanɛ yɛ rɛɛdun nɛn dɔ̱ŋ ki̱th yɛn ɛ tu. A lɛl ɛ ben ɛ unity a rum bakɛ bieydi kulɛ ben ɛn kä bakɛ rɛwkun lɛ ben guic ciɛ mëë ya rɛw kɔn ɛn. Mëë i̱ ciɛ läŋ käny riey ciɛ läŋ ciɛ läŋ. A wecdun kɛɛliw cikɛ ben ɔ cikɛ wä ca wee nɛn ɛ nɛn nyam mi gɔaa wee mɔ. Nya bo̱r cä cikɛ kac raar. Mëë wä nyier li̱i̱t do̱l mëë wä kɛ wä ben nyier wec li̱i̱t do̱l kɛ gɔɔydiɛn cikɛ ben kɛ bi̱i̱diɛn mi te mi bo̱r kɛnɛ mi ciɛ mi thiäŋä nɛnɛ. Cikɛ wä rɛy. Ca in bo̱o̱n di̱i̱t cɛ rɔɔdɛ nyɔ ben la wec nya lal cɛ wä rɛy. Ci waw tɛny nyɔ bääp mëë kuɛl wä ben kä yual gɔw diit. Ɛ wec in ku duɔl ɛ lat yɔ wä ben ɛ kɛ jɔak wec mi di̱i̱t nɛy diaal jakä wiaa rɛy kulu bakɛ lɔ ben. Wä kɛ kɛn kɔ la̱a̱tkɛ. Mëë wä nyier dhuɔl kenä nyier in gɔw tin. Nyier in gɔw di ya ŋi̱eec tɔn mëë wä kɛ wä ben lek lek di. Ciɛ mar nyier gɔl dhuɔl. Ɛmi a cam ŋɛ rɛy na thɛr mɛ ni bumɛ tet bakɔ bäl ɛ wä gɔr ɛmɛ bär kɛ kɛ bär da loŋu. Mi ya wä guɛy kɛ yɛ. La ya kɔ la lar mi wä gɔ kɛ jɛn na thɛr juwa. Cum ni thin in tämɛ nuɔr ya nuɔr kɛɛl ɛ yɛn niɛm ɛ pen yɛn wut ɛ yɔal i̱ Thayman nyi̱th ɣöö i̱ bɛ istuinikiɛn ŋɛn ka i̱ jak ɛ bɛ kɛ puany ɛ lɛn ɛ lɛ ben nhial kɛ dietdun. Thilɛ ɣɔw i̱ ben mi wä kɔn location i̱ kɛ go̱r. Ɛ kɛn dho̱r kɔn banɛ jäl tɔ. Nyɔaɛ ɛ naŋ ni kä burɛ biey bia wä yɔ̱a̱n i̱ gua̱a̱ ŋäc yɛn ɔ bia wä yɔ̱a̱n i̱ ciɛ läŋ ni kui̱dan ni kä Akopɛ wan diɛŋ mi bia naŋ kui̱ mɔ kɛɛliw bia puany. Kɛ diet mi yek ɛmɛ a lɛlɛ. Ni mɛ a lɛlɛ Thayman nyi̱th gua̱a̱mɛ. Bakɛ jɛ lɛ wä naŋ bakɛ jɛ lɛ wä yuɔt kä Pangak wi̱c ji̱ Pangak bakɛ jɛ wä yuɔt kä Ayot bi ji̱ Ayot wä yuɔt kä Pangak bi Pangak lɛ wä yuɔt tɛɛt wi̱n bɛ wä luk bɛ ni yɛ com ni kä Bentiu. A ram ɛ tui̱dɛ puany kɛ jɔw wä naan ɛ ŋäcɛ. Cuan nɛ rɔ̱dan correct wut ɛmɛ thil mi dui̱r ciɛ ŋän ti diaal lat kɛ thi̱n la guɛy jɛ. Thilɛ mi lat rɔɔdɛ thi̱n kɛ ɣöö jɛn. Thilɛ cieŋ kuäärä Kuɔth mi bi kɔn istuini kɛ ciötkiɛn wä ŋa̱c. Kɛ ɣöö cieŋ kuäärä Kuɔth wi̱i̱ nɛn kɛ yiey loc ni yiey ku nhial puɔ̱nydu loc piny ɛ wanɛ. Kɛ ɣöö ala ri̱ŋ ran mun ɛ mun ɛ wanɛ yiey ku kɛn kɔn dɔ̱ŋ bä nhial. Ɛ jɛn ɛn a nɔŋ tuɔɔk bia wä jiäk ɣöö ci yiey ku loc nhial ci bi wä tek ɛ ŋäc kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱thdan ŋäc jɛn ɛ bi puɔ̱ny. Di̱t ɛnan in ca kɛt ɛ dho̱l in cɔali Thayman nyi̱th gal Kuɔth gua̱a̱mɛ. Yeah. Kua yɛ support ɛ ɣöö wi̱i̱kiɛn ɛ kɛ puɔ̱nyɛ. Kua Thia̱a̱cak, kua Jɔ̱kɔw, kua Nyinɛnyaŋ, kua Wi̱ni. Gua̱a̱thdan wec ɛ cɔali rɛy ka jamɔ. Tha̱a̱kɛ wec kɛl mi la nhɔakä ciötdɛ mɛ ran cua yɛ bɛ liŋ kä bokdiɛn ca marɛy. Mëë kua kä puɔ̱ny ni wal ni kɛ jɛn dhämän ila gän a rɔ. Dee wa jɛn dhämän mɛ jäl kɔn ni kɛ tämɛ la wee jäli ni kɛ car ku jäli ni kɛ tany du tɛn ni thurbil mi naŋ ji̱ kä matar. Kɛ ŋän cä jalä thil guamä kuec jian ni kɛ Gambɛl wanɛ kä matar. Nuɔ̱th dun mi la jalä yɛ. Dit la wä ŋa̱c ji̱n mi ŋa̱c i̱ kä ɣän ŋa̱th ɛ bä kɔn diaal pal. Yɛ Kuɔth ber piny bi a dura bi luäk, bi a dura bi luäk, bi a dura bi luäk. Yɛ Kuɔth ber piny bi a dura bi luäk. Dit mɔ puɔ̱ny kɛ jɛ a dura mɛ nan ni long time wec mi nhɔa wec nan. Cɔali Thia̱a̱cak wecdan. Thia̱a̱cak wec ciɛ nyɛ ja̱a̱n ɛ wec mi kɔa. Ciɛ nya yian mɛ wä kɛ wä ben kɛ yian cu nɛy kɛ kulɛ dɛ diw yek kɛ wä dee kɛ la ciɛ läŋ mɛ cɛ lɔ wa yian alɔŋ yinɛ wee kɛ ciɛ nya lo̱o̱ rial tɔr ci käny yär nɛy ti kɔn yian kɛ gɔ̱a̱ŋdiɛn nan. Ɛ jɛn nan nɔŋ tuɔɔk ɛ mi gɔaa alɔŋ mɛ cia lɛl kɔn diaal niɛn gɔ guey. Cia cu wä no̱o̱ŋ ɛ dhämän mi ɛ wäär kä wä na län lɛl yɛn ɛ kɛ weekday kä yɛn nɛy dɔm ni piny kä company. Ha? I̱ yɔ bi wee lɛl jɛ nɛn, bi wee lɛl jɛ nɛn, wä waŋdu kɛ wä wula wä nini kä go̱o̱ri wä deri yɛ guiy. I̱ yɔ mi ci rɔɔdu lɛ wä thiam nyi ram mi ci lɛ wä yuɔr kɛ däär baaŋ kiɛ lɛ wä jiɛ bi lɛ wä wä kä mi cɛ lɛl jiɛk nɛ ya kɛ kamera di nɛ mi ŋäni cɛ gɔaa. Bi lɛ loc go̱o̱rä wi̱i̱ go̱o̱r kɛ kamera mi clear jɛn tëk yɛ nini thi̱n. Ca nɛ jakä cakɔ nin kä bɛ kulɛ tɛm bä dɛ yɛ bɛ lat kä ciöw ni kɔ ciɛ mi lat yɛ tämɛ. Anyway bia tɛm mal in dial tämɛ ya thaap 4 go̱o̱rä wä dɔk a cat. Ɛn ɛ Kuoth malä yɛ puɔth jiök ni yɛ ɣöö yɛn. La lanɛ mi la reality. Thilɛ ro̱l Jerusalem mi bi kɔn ciööt sabab ni kɛ wä ŋa̱c. Mi ci ra rɔɔdɛ la jiɛc tëë kɛ duundɛ mi lätdɛ. Mi thilɛ mi däk community kä thilɛ mi näk na thi̱n palɛ jɛ jɛ. Mi ciɛ go̱r ɣöö bi play ɣöö guic jɛ kɛnɛ lɛl ɛ gɔaa lip duundɛ mi nan mi bi play ca lɛl ɛ gɔaa kɛ ɣöö ciɛ cikɛ diit diaal ti la ta̱c kɛ lɔc ran. Ni ɛn diit nya jiɛ jiɛc ti kɔn ɛ ŋäc kɔn kɛ ɣöö nya nyuma nani nya jiɛ jiɛc a panan mi gɔaa mi tekɛ diit gɔw tëë ni kɛ diit ti a nhɔk ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Okay. Tëë ni kɛ di̱i̱n dee raan lar ɣöö di̱i̱n nya jɛ jɛ mɛ lo̱o̱ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ di̱i̱n nya jɛ jɛ mɛ känɛ kɛt ɛ gɔaa. Kä mi ya jiɔam puɔ̱nydɛ di̱i̱n nya jɛ jɛ mɛ kän nya jɛ jɛ kɛt ɛ gɔaa ɔ mɛni ɛ ket kɔn. Te nya jɛ jɛ lar ɣöö luk la cä rɛ di̱i̱dä. Kanɛ ŋa̱c ɣöö derɛ liŋ ɛ gɔaa. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mi cär kɛn ɛmɔ. Mi tëëkɛ mi jiɛt jiɛt mi ci ben kɛ raan. Kä thilɛ mi näk na thi̱n. Please. Cuanɛ jɛ la guɛynɛ la ɣöö ɛ big deal. Nyimaari nyɛ pa lol yuɔl. Dit mi gɔaa lɔŋ dit nanɛ cä lɛp ciöwdä. Mɛ bä ruac kulɛ tuɔɔk. Wër kɛ wä nhiam kɛ tuaari ku. Ti kɛ tuaari ti gɔw tia bä raari. Ji̱n ma raan kɛ gaari thil guut. Hei, cɛ däk. La ɣöö ŋak but kɔn thi̱n kɛ luɔ̱ɔ̱k all the time. Kä thilɛ ciek mi jiɛn. Kä thilɛ wut mi jiɛn kä la ciek. Jiök kɛ yɛ kɔn mi ci nɛy kɔn mäni jiɛ, you guys stop and stay away from us. Nobody. Kä yɛn i̱ jiɛk nɛy kä luny yɛn jɔw. Kɔn i̱ yɛn i̱ jiɛk nɛy kä wä nɛy. Kɛ wi̱i̱ nyɔk naŋ ni wut ci ŋu lɛ loc ni ji̱ niɛŋ kä ram mëëdan ɛ däma ram ɛ ci. Wa. Nɛmɛ tɛ kɔn ɛ banɛ can ni yɛ dit. Guani wee ciɛ luith. Maran mɛ thilɛ däk piny. Ɛ jɛn ɛ naan ɛ dɔŋ tuɔɔk nɔmɔ ŋäni wiaa kɛ wä nhiam panani. Kɔn tɛɛ lɔcda kɛ dit kɔn la kɛt yɛn kɛ. Ɛ jɛn ɣöö thank you ya kuɔny dhɔran kɛ ɣöö thim mi go̱o̱r kɔn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ te kɔn thinɛ. La thank you ca kuɔny. Ɛn ɣöö biɛ lat ɣöö ŋa̱a̱ mɛ ŋäc ɛ duɔ̱ɔ̱r la cärɛ mi ji̱n puɔ̱nydu ci bi tëk. Bi li̱w kɛ ɣöö ciɛ lat ɣöö ŋa̱a̱du nɔmɔ tɛkɛ mi leny ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n gi̱i̱m ni kɛ go̱o̱l. Ɛn gi̱i̱p ɛ guiy ɣɔɔ. Ɛ gi̱i̱p dee ram ɔ ɛ cäŋ gak kɛ jɛ ci bi luäŋ kɛ ka̱m piny. Bɛ ŋuɔ tɛɛk kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ gi̱i̱p dee mi ci Kuoth ɛ ka̱m jɛ. Okay. Nɔmɔ banɛ pa̱r ɛ ta̱a̱dɛ mäth. La ta̱a̱dɛ banɛ ciɛ pa̱r kɔn jɛ a little bit, a little bit. Ɛ jɛn na nɔŋ bɛ kɔn naŋ nhiam mi tëëk kɛ gi̱i̱p gua̱n mi ci ŋa̱c ɛ ɣöö i̱ Kuoth ɛ ka̱m jɛ. Pal i̱ ji̱n kɛ jɛ ɣöö Kuoth Nhial a puɔth gi̱i̱p dee nɔmɔ kɛ ɣöö jɛ lätdɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa wä kɛ wä nhiam kɛ ɣöö bɛ gi̱i̱p di kulɛ jakä thia̱k kɛ ji̱. Mi la yieth ni gi̱i̱p nɛy ni kɔ̱kiɛn kä raar i̱ go̱o̱r ni ɣöö gɔaa ni ji̱n thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi dee gɔaa ni ram kɛl thi̱n thilɛ. Tëëkɛ ram mi gɔaa kɛ duun mi gɔaa kɛ jɛ, gɔaa ŋa kɛ duun mi gɔaa kɛ jɛ. Tëë ram mi gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p palä, kɛ ram mi gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ciɛŋä, kɛ ram mi gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ din, kɛ ram mi gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ruac, kɛ ram mi gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p räwä. Anything ɛ gi̱i̱p kä raan. Mi la nhɔk wi̱i̱ lɔ̱ŋ nyimaar cu i̱ päl wä jɛn gi̱i̱pdu. Mi wi̱i̱ i̱ päl wä bi kulɛ wä gueeni gi̱i̱p nɛy ni kɔ̱kiɛn ŋäcni ɛ wä thilɛ ram mi cɛ da̱a̱. Mi la da̱a̱ guiy i̱ jiäk i̱ ji̱ guiy kɛ jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn go̱r kɛ ni jɛ ɛ wä ca i̱ la la̱r kɛ ji̱. Ŋäcni ɛn i̱ gɔaa ɣöö min te ji̱ ɣöö a ro̱ŋ lɔcdu. Min jäli ɣöö a ro̱ŋ lɔcdu. Ɛ jɛn gua̱a̱th dee green tɔ la ciö derɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. La dee ni cukran kɛnɛ congratulation kä ji̱ wec yual ken kɛ party min gɔaa ca organize kɛ Gambɛl. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ bɛɛk kɛ ŋa̱n nhial. Ca cu bä lat. Ya bä mat kɛ nyin kä ti la lat dee kä green tɔ la ciö ti ŋäc yɛn. Kɛ green tɔ la ciö mi cä ben thi̱n ta̱a̱ kɛ puɔ topic. Ti kuɛɛn kɛ diaal. Kä mi ci wee wi̱i̱ rɛydiɛn ŋa puɔ topic ti diaal tɔ cä kuɛɛn tɔ. Derɛ te ni mi lulin mi ku make sense kä ji̱. Ciekɛ jɛn duun dhol mɛ cɔal i̱ nyieth ɛn ruac ɛ latdɛ yɛ ɣöö thilɛ street ni Jerusalem kɛnɛ street ni heaven ti banɛ ciötkiɛn wä ŋa̱c. Bi Simon nyieth bɛ dhil pua̱ny ni ɛn wecdiɛn ɛn an ɛ pal ɛ Kuoth thi̱n. Wec yɛn naŋ ɛ Kuoth raar thi̱n 27. Ɛ jɛn wec yɛn an dɔ̱ŋ bɛ ciöt gua̱thni ti la wee thi̱n bɛ kä marɛ diɛɛdɛ ɛ jɔc. Ɛ thilɛ mi lat kɛ lɔ̱ŋ thi̱n. Ji̱ ram mi tekɛ dɔɔdɔ kɛ ɣöö wi̱i̱ tɔ̱ kɛ ti la nakɛ na thi̱n mëëdan kɛ ti la ga̱a̱t kɛ na thi̱n kɛ ti la la̱t kɛ ti jiak jiak thi̱n. Täämɛ yi Kuoth ku pay cop thi̱n. Thilɛ mi ba lɛ nyɔk läni kɛ min guiy ɛ mëëdan na kuɔ päl ɛ mëëdan. Kɛ ɣöö mi pen kɔn wä forward ɛ ɣöö lat kɔn ni tëë ci tuɔɔk ni kɛ dhämɛ nɛɛni tëë wal. Kɔn ŋu ci kɔn ruac kɛ nyin kɔn ɛ ti gui̱i̱ti. Kɔn ɛ ti ruac ti ŋu pen kɔn wä banɛ nyin kɔn lat wä kɔn lat ni ti ci tukdiɛn ŋäc kä ci guudiɛn ŋäc. Ni ɣöö mi ci kɔn bɛ liŋ ɛ tämɛ ɛmɛ yiëë gaa jiök kɛn ɛ lɔw i̱ tɛɛr kɛn i̱ wi̱i̱ lɛɛr puɔ̱nydu yourself a thiec i̱ kä puɔ̱ny nɛ lɛɛk i̱ tiani. Mi waw i̱ tëër i̱ wi̱cdä kɛ ɣöö wi̱c ɛ ciɔ̱ɔ̱m mi luɔt kɛn i̱ pikɛ. Puɔ̱ny riäŋ in di̱i̱t in di̱i̱t kulɛ cam ɛ bi ria̱ŋ ɛ bi ma̱a̱th pi̱w jiani. La thiec inɔnɔ kä kɔn ɛ i̱ diaal. La guiy i̱ ciɛ mi dee tɛɛr kɛ ɣöö ca tɛɛr ɛ kɛn ɛ i̱ tëë kɔn ca guiy ni wi̱c. Ɛ jɛn in dee tɛɛr i̱ kɛn ɛ tëë ya lat ɛ ŋundɛ in diɛn in an ɛ ŋäth kɛn ɛ kä thim ilätdɛ. Ɛnɔnɔ. Ba wee i̱ jɛn in an la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Täämɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ëë kɛn nyin Ŋundɛŋ, kɛn nyin Ŋundɛŋ, kɛn nyin Ŋundɛŋ i̱ di̱t i̱. Ala ti ri̱i̱k kɛ ni̱n in jɔ mëëdan cɛ wee bɛ mac mi di̱t i̱ bɛ wuɔc rɛy naath i̱ bi naath rɔ̱diɛn näk. Kä rɔɔdiɛn cɛ wee mi wä kɛ wa̱a̱t ɣöö bi rik i̱ bikɛ tuɔɔk. Cɛ wee bɛ tekɛ la piny gua̱thni, bɛ tekɛ buath ti di̱t, bɛ tekɛ ko̱ri ŋɔak tɔ̱tɔ̱. Bikɛ cua tuɔɔk riɛkni. Mi ciɛ wä jiäk kä nyuuth la kuën kä nyuuth. Chapter 6. Mi ciɛ wä guiy Baibol mɔ mi wä ji̱ ram mi la kuën. Wala ŋäc yɛn wä mi la ruacnɛ ɛ thap thap kä ciöŋ ti la ruacnɛ thi̱n ɛ. Dɔ̱ŋ ci nɛy Baibol ɛ la liɛc, la liɛc bi lɛ wä dieny bä wä ŋum wä. Dee riɛ jiäk ca lat kɛn ti riɛ ɣöö bikɛ tuɔɔk kɛn diaal. Kä ɣöö bi kuth ti guey ba rɔ̱diɛn involve kɛ ciöt in Jesus Christ bä cɛ lat kä Bible. Kɛn diaal ka kä Bible. Mi kueni kä Bible bi liɛŋ ɛlɔ̱ŋ. Bi te ŋäc mi gɔaa kä ɣöö kɛn ti diaal lat kɛ rɔ ti kɛ ti ci Bible kä lat. Ciɛ ɣöö ba kulɛ wä ri̱t ci Ŋundɛŋ ɛ lar kä ka kä Bible. Kä mi ŋa̱c kɛ kɛn ti lat kɛ Bible kɛn lat Ŋundɛŋ kɛ wi̱c min yɛn Kuoth kɛl pal kɔn. Ɛ jɛn gua̱a̱p bi green tɔ la cop ɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Yɛn nɛy ti kɔn pay ben ca yɛ nɛr kɛ malä kä ca yɛ nyuɔr kɛ ciöt gua̱a̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth in gɔ̱a̱rɛ rɔɔdɛ Kuoth kɛl. Biɛl wä tuɔɔk ni tukädɛ. And then nɔŋ bikɛ lɛ wä liŋ ti kɔn cä ruac thi̱n. Ani thank you yɛn nɛy diaal a te kɛl ŋä green tɔ la cop Kuoth malä yɛ puɔthɛ. Wecdan walɛ kɔc ɛ gɔaa lɔ̱ŋ. Kɔc jɛ ni kɔc in thuɔ̱k thuɔ̱k. Go̱nɛ jɛ ɣɔn ɛnɛ banɛ gaat banɛ kä moc kɛ ɣet tɛr ti tiɛn ni kɔn duël ikiɛn. Yeah.